Saludu a totus! Oe bos faeddamos de ditzos e modos de nàrrere. Sos sentidos, sos modos de nàrrere, sun in sas traditziones importantes meda. Si firman in su tempus e adduran semper a che pare. Ma si puru mudat su tempu e su tempu passat, issos poden semper èssere bàlidos. Balen semper, ca cheren nàrrere semper sa matessi cosa. Podimus nàrrere chi unu ditzu est unu mundu a isse etotu, intreu a isse etotu, prenu a isse etotu, e a intro de custu mundu, totu su mundu po semper si bi podet abbaidare. In sa traditzione e in sa cultura de sa Sardigna sos ditzos e sos modos de nàrrere sunt a beru medas. Unu de custos est Ogios chi biden no imbetzan. Custu ditzu est assentadu in una parte de sa Sardigna chi est sa Planàrgia, ma su significadu suo s'intendet in dogni logu. Ite cheret nàrrere ògios chi biden no imbetzan? Cheret nàrrere chi non bastat mai a si pònnere a cara a su mundu e chi est importante meda a chircare semper de nos annoare in s'ograda e finas tando in sos sentidos. Ògios chi biden no imbetzan cheret nàrrere chi b'at semper tempu po imparare cosas noas e po non frimmare a cussu chi amus bidu una 'olta ebbia. Assora semus arrivados a sa fine de custa iscuta de Resonada Paris. Pagos minutos non sunt bastantes a contare totu su mundu chi est remunidu a intro de sos ditzos. Ma, si bos si bos apo dadu sa possibilidade de bi pensare, tando semus arrivadu a mesu caminu. Adios a totus.